Juu, rapas. Täna olen jõudnud siis siia Vapianosse, Solarise Vapianosse, et siis süüa natukene peale rasket jõusale treeningud. Aga mitte niisama. Ühel päeval võibolla ma räägin natukene sellest hämmastavast Caesari salatest siin. Aga täna näitan teile ühte väga head asja, mis on vaid Vapianos saadaval. Eksklusiivselt. Mis on väga hea ka veel. Nii, põhiroog on mul söödud ja täpselt selle asja pärast tuleb ma täna siia Vapianosse tulnud. Surm šokolaadi näol. See on siis Vapiano eri koogikene, mis on uskumatult maitsev. Ta ei ole odav. Ma seda arvutasin, kui ma arvutasin õigesti, sest terve kook vist on neil mingi 60 eurot umbes. Aga üks siukene tükikene, kui me Exceli vist 4,50. Aga see maitse elamus, mida te sellest saate, on uskumatult hea. Ma võtan ühe hamsu. Suus sulav. Issand oli siin. Ma üritasin teada saada, mis siin täpselt sees on, aga see on mingi salaretsept neil. Aga siin on palju sellest kakaod. Ja, aga ta on nii perfektne lihtsalt. Ja ainus lähim asi, mida ma oskan maitse poolest nagu millegiga nagu võrrelda, on, oli vist Eskimo jäätises see šokolaadi glasuur, mis seal peal on. Mis on ime hea, imeline. Aga see on nagu kuidagi koogiks tehtud. Igal juhul, kui teil aega on, kui teil natukene raha üle on, soovitan tulla proovida siia Vapianosse, Solarise Vapianosse ja võtke siit üks tükikene Death by Chocolate'it. Loodetavasti ma ära ei sule enne. Ma suren mõnudesse ära. Tänud vaatamast. Tšau. Yeah.